Grupu de Média Nasionál presta omenajen ikus ba xefe redasaun Carlos Malilaka de Jesus iha edifísiu GMN Bebora, Dili. Kinta ne'e Diretór Jerál GMN hamutuk ho funsionáriu tomak presta omenajen ikus ba xefe redasaun Carlos Malilaka de Jesus iha resintu GMN Bebora, Dili, molok família sira lori mate-isin ba Ainaro Kasa hodi hala'o serimónia fúnebre. Carlos Malilaka de Jesus hanesan jornalista seniór ida ne'ebé asume knaar nu'udar xefe redasaun iha Grupu Média Nasionál durante tinan ida resin, husi Janeiru tinan 2024, no la ativu servisu iha fulan Marsu tinan 2025. Matebian Carlos Malilaka de Jesus sofre moras prolongada no hakotu nia iis iha dalan, bainhira família tenta lori halai ba Hospital Nasionál Guido Valadares iha kuarta dadeer ne'e. Kondolénsia profunda ba família, liuliu ba mana no alin na'in-tolu, família enlutada tomak no kolega sira hotu. Ami hotu ne'ebé iha ne'e agradese ba kontribuisaun no servisu di'ak tomak matebian nian durante moris ba mídia iha Timor-Leste, liuliu ba GMN. Hodi família boot GMN tomak, hakarak husu mós deskulpa karik durante ne'e iha buat ruma ne'ebé ladún monu iha família nia laran, liuliu iha loron rua ikus maun Carlos nia prezensa. Ami agradese família tomak, tanba sei bele hodi matebian nia mate-isin mai liuhusi GMN atu bele presta ami-nia omenajen ikus ba matebian. Ikusliu, hakarak enkoraja no reza nafatin ba família enlutada atu forsa hasoru realidade no fiar metin nafatin katak Maromak prepara buat ne'ebé di'ak liu ba matebian. Ita hotu hadomi maun Carlos, maibé Maromak hadomi liu nia. No presiza ona maun Carlos atu sai anju da guarda ba família, ba ema hirak ne'ebé nia hadomi, no ba ita hotu. Ba maun Carlos, ami la espera katak ita-nia hamutuk iha GMN sei badak no lais. Maski nune'e, iha ita-nia jornada badak ida-ne'e, ita-boot husik ona memória lubuk ida, liuliu memória furak hamutuk ho ami. Ita-boot uluk ona, tulun reza mai ami sira ne'ebé ita-boot husik hela. Obrigadu ba buat hotu, ita-boot sei hela metin iha ami-nia memória. Adeus maun, adeus kolega, adeus xefe. Matebian moris iha munisípiu Ainaro Kasa, mate ho idade 52, no husik feen no oan na'in-tolu, mane na'in-rua no feto na'in ida. Ekipa kobertura, GMN.